er fræðisvið þar sem í rauninni allt sem viðkemur bara manneskjun og mannlegu atferli er skoðað. Við sálfræðisvið Háskólans í Reykjavík er boðið upp á BS-námi sálfræði, meistarnám í klínískri sálfræði og doktorsnám. Það má segja kannski að sérstaðan í sálfræði HR sé svo að við höfum frekar litla hópa og getum sinnt hverjum og einu nemanda miklu betur. Við leggjum áherslu á faglega kennslu og góðar aðstæður til náms. Það sem heillaði mig uppalvegi greiðina var kannski eins og heillaði marga er að maður ætlaði að fara að bjarga öllum sem er leitt í kringu sig. En eftir ég fór að lesa sálfræði í framhaldsskóla og síðan í háskóla þá heillaðist ég rauninni bara að þessu sem þekkingarleit. Það er bara vísindastarfinu og heimspeikinu sem liggur hann á baki. Þetta er miklu fjölbreyttara heldur en ég bjóst við. Maður lærir rosalega mikið tölfræði, líffræði, náttúrulega klíniska sálfræði og heilsusálfræði. Mér langar einu mest að fara eitthvað sem mannustjórnun eða eitthvað svona stjórnastöð og þá fer ég beint í vinnusálfræði fyrst mér líklegast. Það er einhvern sem ég við skemmtilegast. Ég myndi segja að allir kennarar sem eru að kenna hérna í sálfræði Háskólans í Reykjavík séu alveg sérfræðingar á sínu sviði, eru metnaðarfullir og leggja sig allan fram. Það finnst gaman að hjálpa manni kennarinnum. Það er mjög mikilvægt. Nemendur fara í vettvangsnám. Bæði BS-námi, mastersnámi sem að ég held að sé mjög gott að komast í kynni við störf sálfræðinga og störf þeirra sem eru menntaðar í sálfræði sem markaðsfræðin og þess okkar. Ég er sem sagt byrjaði í starfsnámi hérna í haust í Bataskóla Íslands og í kjölfarið því þá hefur verið beðin að taka mér fleiri verkefni hérna innan skólans. Hér er ég búin að vera að vinna með reyndum sálfræðingum og geðlæknum. Ég held að bara þessi reynsla minn alveg nýtast mér mjög vel. Ég get tengt það sem ég hef lært í náminu við það sem hefur verið að gerast hér. Sálfræðingar eru starfandi nánast í flestum fyrirtækjum og stofnunum á einn eða annan hátt. Möguleikarnir eru alveg ótal margir. Ég myndi segja að námið í HR hafi verið undirbúið mig virkilega vel fyrir bæði námið erlendis og einnig starfið hérna hjá Fangelsismálastofnun. Þetta er mjög ítarlegt nám, það er mikið ítt undir gagnrýna hugsun. Verkefnavinnan sem að lögð var fyrir, sem var oft mjög krefjandi og mikil vissulega, hún endurspeglar algjörlega það sem maður er að gera svo starfsvettvangi. Það er ótrúlega góður andi innan hópsins sem er í sálfræðinni. Allir læra saman til prófarsins og það er mjög skemmtilegt líka. Það er rosalega gott félagslíf innan, það er mennt þessi nefnd félagið. Þau eru með ýmsar vísindaferðir sem maður getur skráð sig í og fengið að kynnast alls konar fyrirtækjum og álíka. Og einn eru líka sálfræðileikanir og síðan er ársatíð menntis og ársatíð HR. Þannig að ég myndi segja að þetta er virkilega gott félagslíf. Ég get eiginlega ekki ímyndað mér aðra grein sem er meira skapandi og meira lifandi. Þetta er náttúrulega ofboðslega áhugavert viðfangsefni, manneskjan. Maður lærir það hvernig skynfærin virkar, hvernig hugurinn okkar virkar, hvernig við virkum í hópi. Það sem er minnst líka mjög heillandi við sálfræðina er að skilja hvernig þú getur mögulega haft áhrif á hegðun, mótað hegðun, breytt hegðun og þannig hjálpa fólki að lifa betra lífi.